Mal nɛy ti naath. Ŋäni mɛn dee la̱r yɛ wec nuɔɔrä mɛn gɔaa. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ro̱o̱l naath ca liŋ. Kä ro̱o̱l naath. La ro̱o̱l naath. Ci gaat kɔn kɛ käp kɛ lɔcdiɛn. Ɛn ɣöö bikɛ wec nuɔɔrä bi kɛn ɛ täk. Kä wal la ro̱o̱l naath ca wec nuɔɔrä ca jɛ rialikä kɛn. Wec nuɔɔrä walɛ ca jɛ rialikä kɛn. A wa ro̱o̱l naath la tin liɛŋkɛ thi̱n. Mi lathkɛ kɛ lät dee kɛ wec dee kɛn ɛ kɛn. Kä la tin te ro̱o̱l naath mi päl na ji̱thdiɛn piny a gɔaa kɛ li̱eŋdiɛn. Dee kɛ tëk in te nuäär thi̱n dee kɛn ɛ gɛr. Ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö rɛy dhuaar mi cuali Junub Sudan thilɛ malä. Thilɛ mal miathin. Ɛn ni ram min daan la̱a̱t kɛ ki̱i̱r min ku nuääri lɛ mɛ̈t kɛ min jäkɛ jɛn kä näk ni jɛ nuäär. A ŋäthɛ ɣöö luaŋdɛ cäŋ kɛl bɛ thuɔ̱k. Kä gua̱a̱th ɛn daan in bɛ wä thi̱n ɛn mi bikɛ ja̱l kɛɛl kɛnɛ ki̱i̱r kä ca bi wä nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ca bi wä pälikä ɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn in ca ciɛ manikiɛn näk. Kä ca bi wä pälikä ɛ tɛ̈t tin kɔn in ca ciɛ manikiɛn näk. Ɛ ŋän ɛmɛn dee la̱t yɛn nɛy tin gɔw. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö ci lɔcdan jath kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Ethiopia. Kɛnɛ kɔn tin ca duac mac rɛy bäth. Lakin kɛ mɛn ci tuɔɔk bakä. Kɔ la wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɔ mi la ja lar kɛ i̱ Kuoth i̱ di̱t ni jɛn ɛ gɔaa ɛ Kuoth. Lakin mi ken yɛn naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Cɛ ji̱ dee luäk. Mi ken i̱ ca̱ru ken yɛ ka̱n i̱ ji̱n ji̱ raan ɛn ɣöö nɛmɛ ni baŋä naŋ gɔɔyä. Bi Kuoth bɛ ji̱ kulɛ wä luäk. Ci Kuoth ɛ dee pär kɛ mi lät ɛ ji̱ baaŋ mi ken yɛ kɔth nhɔk ɛn ɣöö biɛ la̱t. A wa̱a̱ mi gɔaa. Ala gɔɔydɛ locɛ kä ji̱ kä mi jiääk jiääkdɛ locɛ kä ji̱. Cä ŋɛɛdan ca ŋɔk. Ci kɛn ɛ lar ɛn ɣöö kɛn ji̱ käny bakɛ kɛ päl ɛ cikɛ ruac kɛ thok nuäärä. Ram mi ciɛ lat ɛn ɣöö ŋak mɛn i̱ ba päl ɛ cɛ ruac kɛ thokdä. Ŋäni jɛn ɣöö cɛ ji̱ puɔ̱t. Okay. Mɛn te thi̱n a wa mi pen ji̱ ni̱en tok thar ji̱n. A gaat inɛ ro̱o̱l nath cɛ nɛy kän. Kä ro̱o̱l nath cɛ nɛy jakä ɛn walɛ. Mi duŋ dhɔl kɛ nɛy ni wen ci nɛy wuni. Ala Kuothä mɛn ca lat a gaadi. Jɛ kɛ jɛ ro̱o̱l nath wanɛ mɛ. Mɛn ca lat a gaadi jɛ kɛ jɛ ro̱o̱l nath. Ro̱o̱l nath cɛ ruac ɛn ɣöö ji̱ nuäär. Ram mi ci lät kä mi jiääk kä ŋäci puɔ̱nydɛ. Mäni ɛ jɛn biɛ cuɔl kä ɣöö biɛ lät kä mi jiääk. Nuäär. Nɛy tɔ̱ mi cikɛ cop kä ca lat ɛn ɣöö bi ji̱ käny bikɛ ruac kɛ thok nuäärä. Kä ba ji̱ dhuaari cual ɛ Nathir ba kɛ päl. Ɛ ca kɛ yuɔr kä wudut Ethiopia. Yɛn gaari tin thia̱k tin te kä Wulaŋ ɛŋu mɛn bia lat. Kä ja̱a̱ŋ tin lat do̱ bia wä ruac kɛ thok nuäärä kɛn ti̱i̱t te rɛydun wanɛ mɛ thiee kɛn kɛ yɛ. Ruac ɛmɔ ca lat ɛ ro̱o̱l nath kɛ gua̱a̱th ëëdan. Lakin ɛn walɛ cia lath lät. Cɛ gua̱a̱. Mɛn dee kulɛ la̱r yɛ. Yɛn gaat ca ciötdun ca mention. Yɛn gaat ti la gaat riaŋ. Wanɛ tin kɔn tin ci na wä nak piny bakä. Kɛ yɛn gaat riaŋ. Kɛ yɛn gaat riaŋ, wa yɛn ci na wä nak piny. Kä näk piny. Kɛ nhök Kuɔth kɛ jɛ dee cu duut thi̱n ala lat mi thuɔ̱k. Cia dee kap cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɔn täämɛ wur jäŋä mɛn wiee. Ɛ jɛn tëëkɛ baar. Tëëkɛ bɔ̱ɔ̱r cä guɔ̱ɔ̱r piny. Ɛ jɛn i̱ tëëkɛ bɔ̱ɔ̱r ti thiäk ɛlɔ̱ŋ ti jɛn da̱a̱r ɛ wut ɛ bäŋuan. Tëëkɛ bɔ̱ɔ̱r ti pol. Kä ji̱kiɛn jakä tuaac theri jiɛn. Bɔ̱ɔ̱r ti jɛn bäkɛl wut ɛ dhieec. Kɛ bɔ̱ɔ̱r ti jɛn da̱a̱r ɛ wut ɛ ŋuan. Ti ji̱kiɛn dɔ̱ŋ cikɛn bi thia̱a̱ŋ kä cikɛn bi baak. Bɔ̱ɔ̱r tɔ te gaat thi̱n, te män thi̱n, te wuni thi̱n. Cɛ rɛɛ ta̱a̱ la lat kɛ kɛ nɛ kɔn. Ɛ kɛn ni kɛ nɛmsɛ gua̱a̱th ɛmɔ tëëkɛ nɛy ti jɛn dhieec ti cua näk thawali. Bi nɛmsɛ wä ki̱t. Kɛ kɔrɛ kɛ gua̱a̱th ca nɛy ti kuɔr wut jɛn dhieec. Ca kɛ wä jek kɛ nyɔk ci ka nɛy ti kut a rɛw. Ci ka nɛy ti kut a rɛw. Kä ca ɣɔ̱kiɛn ca kɛ naŋ. Ca ɣɔ̱k ca kɛ naŋ. Ku kɛlɛ wi̱i̱ ɛn ɣöö dee kɛ luäk. Dee kɛ luäk hakim bita wilaya Al Nil. Kɛ ɣöö dee kɛ bä naŋ kä Malakal, kɛ ɣöö dee nɛy tɔ̱ dee kɛ wä duel wal. Kɛn nɛy tin määkɛ, cikɛ ji̱ wä lɔ̱ŋ. Kɛ gaari dhuaari cuali riaŋ. Ala yɛn gaari riaŋ. Nɛy tin kɔn tin wa ci na wä pɛc kɛ kany, yɛn bä go̱r ɣöö bi wi̱cdun te cuŋ, yɛn gaari tin te wi̱c. Go̱r ɣöö bi wi̱cdun bɛ te cuŋ, bia rɔɔdun tit. Kä go̱r ɣöö bia te ti caari. Kä bi yɛn te kɛ tamin. Min go̱r ɣöö bä la̱r yɛ. Yɛn gaat la gaat riaŋ, thɔba riaŋ, ŋäc kɔn ɛ ɣöö dhɔr ŋa̱a̱ni, yɛn diaal ŋäc yɛn. Go̱r ɣöö bia te taminä. Kä tɛmɛ ni kä gaat tin kɔn tin te kä nyaŋ. Kɛ nyaŋ kɛ a luɔc thi̱n. Bä kä gaat tin te kä dɔmi. Wi̱cdun a te cuŋä. Lazim go̱r ɣöö bia te kɛ sidat. Bia te kɛ tamin. Bi cɛ rɛ tamin ëë la la̱tkɛ dee wec mac mi ci ɣɔw cɛ tekɛ kany ni walɛ cɛ tekɛ cuëë rɔɔk. Dɔ̱ŋ dee tekɛ nɛy rɛw ti te taminä walɛ nɛy dhieec. Cä go̱o̱ri nɛy dhieec bä a gɛ la̱a̱cɛ kä yɛn ŋuɛ̈ni. Go̱o̱r ɣöö dee yɛn a te ni kɛ nɛy ti cuɔp kɛ wäl walɛ nɛy ti jɛn da̱a̱r rɛw ti bi te taminä. Nɛy wäl kä tamin gɔw kɛn. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi a dhɔŋ nɛn ɛnan. Dee yɛ bä la lär yɛn ŋuɛ̈ni. Kɛ ɣöö dee yɛn ŋa̱l ŋuac nhiam wec dee yɛ riɛk mɔ dee yɛn ɣöö luɔc jɔk. So lär ɛmɛ ba nyɔk kɛ käm yɛ nyɔk kɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛn la̱t ɛ cia la̱t lät yɛn ɛ kɛ ciöt rööl nath. Ɛ la̱t mi gɔaa kä ŋootɛ bä nyɔk ɛn ba buur ɛn daan. Min ci tɛ̈ɛ̈t ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba jɛn bi gaat näk kä Pa̱a̱n Gak. Min lëp kɛ wec pi̱w kɛ ciötdɛ. Amäni ɛ gaat kɔn kä Pa̱a̱n Gak bä. Gaat Pa̱a̱n Gak ɛ jɛn näk piny cia nɛn ɔn i̱ ca tok. Gaat ɛ akä naŋ ɣɔk. Kä cakɛ bi luäŋ kɛ ɣöö bakɛ luɔc jɔk ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti pɛɛckɛ kɛ kacni, but kɛ gaat dhuaar mi cuali riak. Ala riaŋ, riaŋ. Riaŋ mɔ, ca thi̱n, te ciötdɛ thi̱n, but cɛ jɛ go̱r ba lat. Kɛ ɣöö kɛn kɛn ciöt dhuaar kɛɛliw kɛn kɛn ɛ mention thɔŋ mi. Can kiɛ te ka̱n ɛ ben go̱r ɛn ɣöö ba mention guamɛnɛ. Ɛ jɛn. But ɛ riaŋ ɛ duŋdan. Ɛ duŋdan. Ɛ duŋ Nuäärä. Thaban ɛ Taba Wulaŋ. Ɛ Taba Wulaŋ jɛn ni riaŋ. Ɛ jɛn. Ɛ kɛn gaar tin thiak tin te ni kɛn nhiam duaar dhaatu. Tin kɔl a cual kɛ lɔc wec. Kɛn ti lat ja̱a̱ŋkɛ, kɛn tekɛ kacni ti ci na wä nak piny. Kä ca ɣɔk pɛcɛ kɛn, kä na ni lul män te. Ɛ Kuoth wec Nuäärä. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tëë lat kɛ ji̱ Keny bikɛ wä ruac kɛ thoŋ Nuäärä, ɛ kɛn ji̱ Keny ti la ji̱ riaŋ, ɛ wä kä Wulaŋ, ɛ wä kä Nathir. Kɛ nyɔk kɛn gaari riaŋ ti̱ni, ma tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mëë jiäk ëë ca lat. Kɛ ɣöö mëë ca nhɔk ɛ nɛɛni ca lɛp ni kä dɔm. Ca lɛp ni kä Wulaŋ ɛn ɣöö kɛn kumɛ bɛ wä rɛy kɛ mal. Ɛ kɛn gaat Wulaŋ ɛ tëë ca wä näk mäni yua̱a̱ŋ. ti thilɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn. Can kä ti cuɔ̱ɔ̱ŋ la jɔɔcɛ. Ŋäni ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä jiacɛ rɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ wi̱cdun a te cuŋä. Ɛn täämɛ näk piny cɛ luth piny. Ɛn täämɛ mɛn jakä nak piny. Cikɛ wiee ɛlɔ̱ŋ, cikɛ wiee. Cikɛ wiee kɛ wiee mi di̱i̱t. Kä jɛn a go̱o̱r kɔnɛ. Jɛn a go̱o̱r kɔnɛ. Kɛ ɣöö kɛn ba̱a̱rkiɛn ba̱a̱r ri jɛ naŋ, ba̱a̱r ri jɛ da̱a̱r a wut a bä ŋuan. Thiɛk kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ba̱a̱r ri thiɛk thiaak. Ti thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ba̱a̱r ri jɛ da̱a̱r a wut a ŋuan. Ji̱kiɛn ɛn ɣöö bikɛ tek kɛn ɣöö cikɛ bi tek. Ɛ kɛn biɛ ku ŋa̱cni nhialic ala Kuoth. Ba̱a̱r ri jɛn bä kɛl wut a dhieec. Bɛc kɛ bä. Lakin kɛn thil ŋu. Nɛy ti jɛn dhieec ti ci li̱w nämthɛ wä ki̱t. Kɛ nɛy ti kuɔr wut jɛn dhieec ti ca nyɔk ben jek ɛ nyɔk. Kä kɛn ŋot ɛ tëëk tha̱a̱ŋ nath ka̱n jek. Gaat dee jiɔkni alfi mubruk cia lat mi di̱i̱t cia lat. Kä jɛn a go̱o̱r ciaŋ kɛ lat ɛmɔ moc yɛn wä te thi̱n inɔ. Kɛn ciɛ manikiɛn tin te kä Nathir. Ɛ jɛn bia gua̱a̱th bia kulɛ jek kɛ jɛ kɛ ɣöö bikɛ wä keny kɛ raar kä kɛ na dek. I̱ jiɛn kɛn. Kɛ ɣöö ca ciɛ manikiɛn thuk jɔɔdiɛn bia kɛ cu lap lɛɛr. Bia kɛ cu lap lɛɛr. Kɛn bä ka kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn nɛy tin kɔn tin wa na nak piny. Dɔ̱ŋ dee ka jiɛ kɛn i̱ däman wɛɛl mi ji̱ di̱t pay no̱o̱ŋ. Jɛn tekɛ däman mi ci na wä nak piny. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba wut in pay lat ɛ tok. Mi cual i̱ Puɔl Dɔlɔr. Puɔl Dɔlɔr. Go̱r kɛ ɣöö ba mu muckilɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn kɛ ɣöö cɛ ben kuäärä man ɣɔt ram ben a ben näk. Däman, Puɔl Dɔlɔr. Kɛ ɣöö Akim, Nhiam Kuaŋ Cuɔl, ram mi gɔaa. Cɛ ja nhɔk ɛ ɣöö dee caap dee kɛ li̱w. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ nhɔak kɛ tëkdiɛn. Kɛn ɛ kulɛ li̱w ni nuäär kä Kuaŋ Cuɔl mëë tëë kuäärä. Ma tëk ni kɛn kɛn ja̱a̱ŋ lakin li̱w ni nuäär. Walɛ mi ci Dɔlɔr lɛ ben bä. Ala kuäär mi bä lät ɛ gua̱a̱k Kuaŋ Cuɔl. Kɛ ɣöö ram mi lät mi akim bi ta̱a̱ wilaya ni kɛɛliw mi cakɛ ran kum mi ci nuäär ɛ ŋäth. A lät kɛɛl kɛ lakin näk piny cɛ duth thi̱n amäni ɛ puɔ̱nydɛ Dɔlɔr bä. Ti rɔɔdu gua̱a̱th in daan ti thi̱n kä Malakal.